Nej. Tack. Þetta er því að við... Ég hef bara ekki séð Íslandi búningi mjög lengi. Já, ég er fenninu gráðu. Sjá, hann er nú fann að nálgast í heimir. Ja. Hann er stór sko, hann vantar ekki nema hálfan haus. Til hamingju með daginn. Takk fyrir það. Líkur indi. Men... Morfór ekki? Ári síðan, já. Það orðið ári síðan komið til Ísland. Lítið vel út. Já, sumreiðis. Gaman að sjá því. Já, sumreiðis. Hvernig er þetta að hafa þess að? Það svona betra. Við komum þetta út sko með fyrstu ferðin og langið. Takk. Líkur indi. Men... Morfór ekki? Það er bara að byrja að skera. Býta þess. Flott.